Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтханды, назмуланы юсюнден, «الشعر بمنزلة الكلام», дегенди. Назму, дейди, сёзчады, дейди. «حسنه كحسن الكلام», ашхысы, дейди, ашхы сёзчады, дейди. «قبيحه كقبيح الكلام», аманы, дейди, аман сёзчады, дейди. Аман айтылгъанчады, дейди. Ай, назмуну да хатасы джокъду, ашхы затны юсюнден айтылса, иги затны юсюнден айтылса. И былайда кетди бютеу глава назмуланы юсюнден. «إن من البيان لسحرا، وإن من الشعر لحكمة». Ва Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам айтханды: «إن أعظم الناس فرية إنسان شاعر يهجو قبيلة من أسرها». Эм огъурсуз адам, дейди, эм уллу гюнахлы адам, дейди, ол аллай адам, дейди, назму халда бютеу тукъумну аманлагъан. Бютеу тукъумну аманлагъан этед назму халда, кесини тукъумун мийик этиб. «ورجل تنفى من أبيه», эм да ол эр кишиди, дейди, кесини атасындан, кесини атасын признавать этмейин, мен муну джашы тюлме деб, атасындан отказываться этген ба, бютеу тукъумгъа аман айтхан. Эм уллу гюнахлыла. Бу хадисинде Файгъамбар алейхиссалату вассалам айтады, Абу Тальханы атын алыб кетген эди, дейди, кюнлени биринде Аллахны келечиси талай бир сахаба бла. Ол атны аты Мандуб эди, дейди, аджирни. Сора Аллахны келечиси анга миниб кетиб, сора айланыб келгенде, джукъ кёрмедик, дейди. Ол немеге чыкъгъанла да, разведкагъа, тахсачыла болуб, джукъ кёрмедик, дейди. Алай а мен кёрдюм, дейди, бу атны. «وإني وجدتها لبحرا», деб. Мен муну бахр эд, бахрлай кёрдюм, дейди. Бахр деб тенгизге айтылады. Тенгизча кёрдюм мен бу, деб, махтагъан этгенди Абу Тальханы аджирин, керти тенгизча кёрейим бу аджир деб. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтханды хадисинде, налат салгъанды, дейди, Аллаху Тагъала сокъур адамны аджашдыргъаннга. Сокъур адамгъа болушхан этесе да, алайдад, былайдад деб. Кюлген халдан болсун, чам этген халдан болсун, ол сокъурну бир джанына буруб, ол абынырча, джунчутурча этген, дейди. Терс джолну кёргюзтген, дейди. Налат болсун анга деб, Аллаху Тагъаланы налатын барды оллай адамгъа. Бу хадисинде айтады, саллаллаху алейхи ва саллам: «ما منكم من أحد إلا قد كتب مقعده من النار ومقعده من الجنة», деб. Саллаллаху алейхи ва саллам айтады, джокъ, не адам бар эсе, дейди, джерни юсюнде, хар адамны да, дейди, джаханимде да бир орну барды, дейди. Джандетде да бир орну барды, дейди. Сора соргъан этелле: «Эй Аллахны келечиси, сора ол къалай болады?» — дейди сахаба, айталла. «Джаханимде да, джандетде да орнуму болады?» — десе, айтады Аллахны келечиси: «Хо, алайды, — дейди. — Алай а сиз ишлегиз, — дейди. — Хар адам ол Аллахны ишлеб, ишлерине кёре Аллахны разылыгъыны табыб, неме, кесини ол орнуна барлыкъды», — дейди, саллаллаху алейхи ва саллам. Джандет ахлула, ол джандет ахлуланы ишлерин этгенле джандетге, джаханим ахлуну ишлерин этгенле джаханимге. Ма былайда Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтхан хазфны юсюнден. Хазф деб неге айталла? Таш атхан бармы? Таш, агъач атхан. Орамда, ойнагъан сагъатда сабийле, адамла бир-бирине бир аталла. Аллахны келечиси айтхан этеди: «إنه لا يقتل الصيد», — деб. Хакъ керти бол, ол сизни ташланы, агъачланы ёрге, ишге атханыгъыз, дейди, уугъа барыб, ууну ёлтюреллик тюлдю, дейди, ол. Уугъа барыб, бир кийикни, джугъурну ол ёлтюреллик тюлдю, дейди. «ولا يكني العدو», джауунгу къоркъуталлыкъ тюлсе, дейди, таш атыб. «وإنه يفقأ العين», алай а ол кёзню чыгъарырыкъды, дейди. «ويكسر السن», тишин да чачаргъа боллукъду, дейди. Джаш адамлагъады, сабийлегеди, атмагъыз, атханны кёрсегиз да атдырмагъыз, дейди. Уугъа барыб, джукъну ураллыкъ тюлсе аны бла, джауунгу къоркъуталлыкъ тюлсе аны бла, алай а кёзню чыгъаррыкъды, тишни сындыррыкъды, дейди, саллаллаху алейхи ва саллам. «Ат-тыйрату ширк». Пайгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтхан, «Ат-тыйрату ширк» деб. Тыйра деб суевериягъа айталла. Суеверия да ширкден, дейди Пайгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам. Бизде адамлада бир да кёб джайылыб тургъан затды ол. Туз тёгюлед, ашай тургъанлай бир зат, чанчхынг тюшед, къайдам, къара киштик ётед, къуру челекни алыб ары ётед, бери, дуния бла бир зат бар, джабышмакъ, ол, бу. Неме, не затды, бир затха сейирсинсенг, агъачны тюй зат деб, дуния бла бирди. Бир затларын эсгереме, бирлерин эсгермейме. Думай, ол болгъан суеверияла бары да ширкданла, дейди. Аллахха таяныгъыз, дейди. Аллахха таяныгъыз, Аллахха таяннганыгъыз бла, Аллахха ышаннганыгъыз бла кетерикди ол суеверия, дейди. Хадисинде айтхан Пайгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам: «إن كان الشؤم في شيء ففي المرأة والفرس والمسكن». Ол бир аллында дерсде, хадисде айтхан эдик да, муслиман адамны дунияда къууанчы недеди? Кенг юйю, иги аты, солих юй бийчеси. Хоншусу да. Иги, солих хоншусу. Энди Пайгъамбар да алейхиссалату уассалам не дейди? «إن كان الشؤم», джашауда бир затдан къоркъа эсегиз, дейди. Бай, дуниянгы къыйын этед деб къоркъуу зат бар эсе, юч затда, дейди. Тиширыуда, дейди. Солих тиширыу болмаса, дуниянгы къурутхан. Атынгда, дейди, бир тынч, огъурлу атынг болмаса, азаблаб тургъан. Эм да юйюнгде, дейди. Бир берекетсиз, бир табсыз этилген зат болса, дейди. Эм хайырлы муслиман адамгъа болгъанча ашхы болсала, эм бек да адамны инджилтиб тургъан дунияда ол юч затла, дейди. Стауатынг, атынг, тиширыуунг. Аны ючюннге ол затланы алгъан сагъатда айырыб, истихара этиб, Аллахдан тилек тилеб, бир Аллахха таяныб, алай неме этерге керекди аны. Башха хадисинде айтхан, саллаллаху алейхи ва саллам: «إن الله يحب العطاس», — деб. Хакъ керти болуб, Аллаху Тагъала чючкюргенни сюед, дейди. «ويكره التثاؤب». Эснегенни, эснеген керахатды, дейди, эснегенни сюймейди, дейди. Ким болса да ичигизде чючкюрсе, Аллахха махтау салсын, дейди. И хар муслиман адамгъа хакъды, дейди, аны эшитсе, анга ызына джууаб берген, дейди. «يرحمك الله», — деб. Амма эснеген, дейди, хакъ керти болуб, ол шайтандан, дейди. Къаллай бир тыяла эсенг да, кесинги тый, дейди, аузунгу джабыб, эснемезча. Сора, дейди, аузунгу ачсанг, дейди, тыялмайын бери аузунгу ачсанг, дейди, шайтан кюлед, дейди, андан. Эм да башха хадисинде айтады, саллаллаху алейхи ва саллам, шайтан адамны эснеген сагъатында аузу бла ары кирген этед деб ичине. Алайда хадислени бири Муауияны заманында, дейди. Сахабаланы бири айтад, Муауияны заманында, дейди, биз урушда, дейди, тенгизде уруш этген заманларыбыз эди, дейди, уже. Сора биз бир кемеде, Абу Айюб аль-Ансари бир кемеде, сора бир-бири къатына келдиле, дейди, ол эки кеме. Сора бирлерин чакъыргъан этдиле: «Келигиз бери, бизге ётюгюз. Былайда мал къанатыб турабыз. Ашайыкъ да, алай кетерсиз, минерсиз да кемегизге», — деб. Тенгизни ортасында бола турады. Сора, дейди, сахаба айтды, дейди: «Уаллахи, мен, — дейди, — ораза тутуб тура эдим», — дейди. Тенгизде да, къазауатда да ораза тутуб турады, субханаллах. Алай а, дейди, мен Файгъамбарны алейхиссалату уассалам хадисин эшитгенме да, баралмай къалалмайма, дейди. Мен эшитгенем, Аллахны келечиси айтхан эди, дейди, муслиман адамны муслиман адамгъа алты хакъы барды, дейди. Аланы бирин къойса, хакъны, борчну къойгъанчады, дейди, ол муслиман адамгъа. Биринчиси салам бергенди, дейди, тюбесе. Экинчиси чакъырса, дейди. Чакъырса деп, не, тепсиге, ашаргъа, бир джукъ къанатханма, бери кел, бисмилла эт деп чакъырса, дейди, анга баргъан, дейди. Ючюнчюсю чючкюрюп, «Альхамдулилла» десе, «Ярхамукалла» деген, ауруса, кёре баргъан, ауушса, джаназасына баргъан, насихат тилесе, насихат этген анга деп. Сора мен да бардым, дейди, чакъырдыла да, дейди, алайда кемеде неме этип. Сора ётюп барып, дейди, ол оразасын бузуп, алайда къарнашларым бла бирге ашадым, дейди. Сора алайда ашай тургъанлай, дейди, ичибизде биреулен бар эди, дейди, чамчы, узунуракъ хадисди. Сора, дейди, ол адамлагъа шапалыкъ этип, хар неме келтиргени сайын, «Джазакаллаху хайран ва бирран» деп барды, дейди. Сора уже арыды, дейди, ол адам. Адам ичинде мен «Джазакаллаху хайран» деп тургъандан арыды да, бай ачыуланды да, «Энди болдунг, бир кере айтдынг, эки кере айтдынг, болду, къайтарып меннге муну неге айтып тураса?» деди, дейди. Сора ол адам Абу Айюбха айланды, дейди. «Эй, Абу Айюб, къайдам, Аллахны келечисин да кёргенсе, ала бла, сахабала бла бирге да айланнганса, сен къалай кёресе, — дейди, — бир эр кишини анга хаман «Джазакаллаху хайран» деп турсала, ачыуланып тургъанын къалай кёргенсиз сиз?» дегенде, сора Абу Айюб айтды, дейди. Алай айтып тургъанны джаратмаса, аман тиле да кёр, аман тилесенг, ол сагъатда «Джазакаллаху хайр» дегенни бек дженгил излерикди ол, дедик да, дейди. Сора аман айта башлагъанымда, ол адам айтды, дейди, «Сен айтыучунгча «Джазакаллаху хайр» де да бир къой», деди да кетди, дейди. Аны бла башха хадисин айтхан, саллаллаху алейхи ва саллам: «Арбаун лил муслими алал муслим». Тёрт зат муслиман адам муслиман адамгъа этерге керекди, дейди. Ауруса, кёре баргъан, ауушса, джаназасына баргъан, къууанчына чакъырса, къууанчына баргъан, чючкюрсе, чючкюрюп «Альхамдулилла» десе, «Ярхамукалла» деген. И аны ол магъанада энтда кетдиле хадисле. 6:50. Насихат да бар эди. Салам бергенде. Кюнлени биринде, дейди, биреулен апчюш этди, дейди, межгитни бир къыйырында. Сора Абдулла ибн Омар: «Ярхамукалла сеннге, альхамдулилла дединг эсенг», — деп айтды, дейди. Неге айтады ол аны? Файгъамбар алейхиссалату вассалам не айтды дегенде, адам «Альхамдулилла» демесе, чючкюрюп, анга «Ярхамукалла» деп айтылмайды. «Ярхамукалла» деп ол заманда айтабыз, ол «Альхамдулилла» десе. Ма бу хадисинде Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам, чууутлу чючкюргенинде, Файгъамбар алейхиссалату вассалам не айтды дегенде, «Ярхамукалла» демегенди, «Яхдикумулла» дегенди. Андан алгъанла алимле, махтау салса, дейди, христианлы чууутлу чючкюрюп махтау салса, сен анга «Ярхамукалла» демейсе, «Яхдикумулла» дейсе. Ма бу хадисинде айтады, саллаллаху алейхи ва саллам: «Ичигизде ким болса да чючкюрюп «Альхамдулилла» десе, анга «Ярхамукалла» дегиз», — дейди. Ол «Альхамдулилла» демеген эсе, сиз да анга «Ярхамукалла» деп джууап бермегиз, дейди, саллаллаху алейхи ва саллам. Бу хадисинде айтады, саллаллаху алейхи ва саллам: «Ичигизде ким болса да эснесе, — дейди, — не тыялгъанын тыйсын, — дейди, — аузун ачмайын. Ачмай болмай эсе, къолун салсын, — дейди. — Къолу бла джапсын», — дегенлиги. Ма бу хадисинде айтады: «Эснесе ичигизде биригиз, къолу бла джапсын, — дейди, — аузун, хакъ керти болуп, шайтан аузундан кирирге боллукъду ичине», — дейди, саллаллаху алейхи ва саллам. Бу хадисде ол магъанада: «إذا تثاءب أحدكم فليمسك على فيه فإن الشيطان يدخله». Эснеген болсагъыз, дейди, къолугъуз бла ауузугъузну джабыгъыз, дейди. Хакъ керти болуп, шайтан кирирге боллукъду ауузугъуздан. Ол магъанада хадисле. Бу хадисни айтхан Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам: чуруугъуз джыртылса, дейди, сандалыгъыз джыртылса, дейди, бир сандалыгъызда джюрюмегиз, ол биригизни киймегенлей, дейди, саллаллаху алейхи ва саллам. Ол сандалгъа да киреди, носкиге да киреди, бир сандалда, бир носкиде керахатды джюрюген. Файгъамбарны, анга Аллахны саламы болсун, хадиси келип турады. Айырып, сабийлеге айтыргъа керекди, юретирге керекди. Бир чуругъун кийип, бир чуругъун, ичинге байланмазча бир чуругъун къайдады деп излеп. Бу хадисни айтхан саллаллаху алейхи ва саллам, Анас ибн Маликден келеди. Эм джумушакъ джюреклери болгъанла Йемен ахлулалла, дейди Файгъамбар алейхиссалату вассалам. И эм биринчи салам берген сагъатда къол тутуп башлагъанла да ала болгъанла, дейди. Сиз къарасагъыз, къайдан чыкъгъанды къол тутуп саламлашхан деп. Эм биринчи къол тутуп саламлашхан уммет йеменчиле болгъанла. Башха хадисинде айтхан саллаллаху алейхи ва саллам: «من تمام التحية أن تصافح أخاك». Салам бергенни тамамындан дегенди муслиман къарнашынга къол тутхан. Боллукъду да къол тутмагъанлай да салам берирге. Боллукъду, саналады. Алай а салам бергенни тамамынданды къол тутхан. Былайда келеди, къучакълагъанны юсюнден, сахабала радыяллаху анхум бир-бирине тюбегенлери болса, дейди, урушха кетип, урушдан келип, не уа, дейди, хаджиликде, умрада, ол кёп заманны кёрмей туруп, бир-бирине тюбеселе, дейди, бир-бирин къучакълай элле, дейди, къаты къысып бир-бирлерине. Былайда Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам хадисинде келеди. Аиша айтады да, эм бек Файгъамбаргъа ушагъан адамла, дейди, Файгъамбарны заманында къызы болгъанды, дейди, Фатима. Сора, дейди, Фатима къонакъгъа келсе, дейди, атасына, Аллахны келечиси, дейди, ёрге тура эди, дейди. Ёрге туруп, дейди, къызын сыйыгъыз мийикде болсун, къучакълагъан да этип, уппа да этип, къатына олтурта эди, дейди, Фатиманы. Уже уллу къыз болуп турады. Эри, сабийлери. Сора кесини къатына олтурта эди, дейди. Неда, дейди, бара баргъанда Аллахны келечиси Фатимагъа къонакъгъа кирсе, дейди, Фатима чабып, ёрге туруп, аллына чыгъып, къучакълап, уппа этип, атасын кесини къатына олтурта эди, дейди. Былайда неме хадислеге баралла, къолун уппа этген. Къайым джылы келген адамны, сыйы болгъан адамны, ол джашыракъ сахабала къолун уппа этгенле деп, талай хадисде келеди. Файгъамбарны да алейхиссалату уассалам къолун уппа этгенле деп келелле былайда хадисле. Башха хадисинде айтхан алейхиссалату уассалам: «لا تدخلوا الجنة حتى تؤمنوا». Сиз кирлик тюлсюз джандетге Аллахха ийнаннгынчынга дери, дейди. «ولا تؤمنوا حتى تحابوا». Сиз толу ийнанныкъ тюлсюз бири-биригизни сюйгюнчюнге дери, дейди. Сизге юретейимми, дейди Аллахны келечиси, бир затны, аны этсегиз, бири-биригизни сюериксиз, дейди. «قالوا بلى يا رسول الله». Хо, дедиле, Аллахны келечиси. Ол сагъатда Файгъамбар айтды, Аллахны саламы болсун анга: «أفشوا السلام بينكم», деп. Саламны кёп беригиз бири-биригизге, дейди. Бири-биригизге саламны кёп беригиз, дейди. Бизде къалайды адетде? Салам бергенни «здравствуйте» дегенча алай ангылайла. Кюнде бир кере салам берди, бошалды. Энтда бир кере бара, айлана келип салам берсенг, телиге къарагъанча къарайды. И саламлашхан шу эдик да, айланып муну нек салам берип тураса деп. Ортасы барды, джамагъат. «Здравствуйте» деген бла «салам алейкум» деген бир тюлле. «Здравствуйте» деген ол приветствие, кюнде бир кере айтаса да, сау кюннге бошалгъан этед. «Ассаламу алейкум» деген ол дуады. Ол дуады. Сен, Файгъамбар алейхиссалату уассалам хар киргени сайын юйюне салам бериб тургъанды. Хар адамгъа тюбегени сайын салам бериб тургъан. Нек? Салам берген ол приветствие тюлдю. Ол дуады. Сен адамгъа «Ассаламу алейкум» деб, орусча «Мир вам» дейсе, аны ызындан энтда къошсанг «Ва рахматуллахи ва баракатуху» деб, андан да уллу дуа бере этесе сен анга, Аллахны рахматы да болсун, Аллахны берекети да болсун дейсе. Аллахны келечиси алай болгъан, сахабала бла олтуруб тургъанлай, чыгъыб кетиб, 3-4 дакъикъадан къайтыб келсе, энтда салам бериб алай киргенди. И бу хадисге къарагъыз. Ийнанныкъ тюлсюз, дейди, толу, бири-биригизни сюйгюнчюнге дери, дейди. Сагъыш этигиз, иман къайда, сюйюм къайда? Дин бир-бирине байлагъан этген ма былай. Толу иманыгъыз боллукъ тюлдю, бир-биригизни сюйгюнчюнге дери, бири-биригизни сюерик тюлсюз, дейди. Бир-биригизге кёб салам бергинчинге дери, дейди. Къызгъаныб турабыз биз. Эртденбла айтхан эм да деб турады, ингирге дери. Башха хадисинде айтхан, саллаллаху алейхи ва саллам: «اعبدوا الرحمن وأطعموا الطعام وأفشوا السلام تدخلون الجنان», — деб. Бир Ар-Рахманнга къуллукъ этигиз, дейди, тенг этмеген кишини, ашатыгъыз, дейди. Саламны джайыгъыз, дейди, ортада. «تدخلوا الجنة», джаннетге кирирсиз тынч, дейди. Билесиз да, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам башха хадисинде айтхан, ахыр заманны бир белгиси, бюгюн барыбыз да кёребиз аны, адамла къуру таныгъан адамларына салам берликле деб. Анга сахабала сейирсиннген этгенле, сора къуру таныгъан адамынга къалай салам берирге боллукъду деб. Алай айтханды. Танымагъан адам танымагъан адамгъа салам берлик тюлдю деген Файгъамбар алейхиссалату уассалам, ахыр заманны аллы бла. И биз аны кёрюб турабыз. Танысанг, ассалам, танымасанг, джокъду салам. Сора сюймеклик къайдан боллукъду? Башха хадисинде айтхан, саллаллаху алейхи ва саллам, энди эки-юч хадис къалды да. «يسلم الراكب على الماشي». Атда баргъан, дейди, джюрюб баргъаннга салам берсин, дейди. Джюрюб баргъан олтуруб тургъаннга салам берсин, дейди. Эки джюрюб баргъан бар эселе, дейди, къайсысы биринчи саламны берсе, ол ашхыд, дейди, ол сууаблыд, дейди. Атда баргъан джюрюб баргъаннга беред, джюрюб баргъан олтуруб тургъаннга беред. Эм да былайда башха хадиси бар Файгъамбарны алейхиссалату уассалам. Кёбчюлюкге аз адам кёб адамгъа салам беред, дейди. Джангыз кесинг болсанг, тёртеулен, бешеуленнге салам бересе. Гитче уллугъа салам береди. Башха хадисинде айтады, алейхиссалату уассалам, ма къарагъыз. «Ассаламу алейкум» дегенинде 10 деди, дейди. Башха адам ётюб барды да, «Ассаламу алейкум ва рахматуллах» дегенинде 20 деди, дейди Файгъамбар алейхиссалату уассалам. Энтда бири ётюб бара тургъанлай, салам берди да, «Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху» дегенде 30 деди, дейди. Сора бир киши сорду да турду: «Эй Аллахны келечиси, не акълы элле ол?» — дегенде, дейди. «Ассаламу алейкум» дегенде 10 сууаб алгъан эди, дейди. «Ассаламу алейкум ва рахматуллах» дегенде 20 сууаб алгъан эди, дейди. «Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху» дегенде 30 сууаб алды, дейди. Сууаб аласа, дуады, къуллукъду. Бир деб бир затха, ма Файгъамбарны алейхиссалату уассалам хадиси, бир деб бир затха чууутлула сизни зарланмагъалла, дейди, алай саламыгъызгъа зарланнганча. Башха хадисинде айтады Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам: «إن السلام اسم من أسماء الله تعالى», — деб. Хакъ керти болуб, ас-салам Аллахны атларындан бир аты, дейди. «وضعه الله في الأرض». Аллаху Тагъала джерге ийгенди, дейди, ол атын. «فأفشوا السلام بينكم». Ортагъызда саламны кёб этигиз, дейди Файгъамбар алейхиссалату уассалам. Ма энтда хадисинде айтады алейхиссалату уассалам: «Атда баргъан джаяу баргъаннга салам берсин, джаяу баргъан олтуруб тургъаннга салам берсин, аз кёбге салам берсинле». Гитче тамадагъа салам бериб башласын, дейди. Ол салам бергенни адеблерилле. Ол магъанада хадисле. Гитче тамадагъа салам берсин. Джюрюп баргъан, олтуруп тургъаннга салам берсин. Аз кёпге салам берсинле деп. Аны бла бюгюн дерсни бошайыкъ. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.